أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou pe kontign dan le livre de la fin, kot nou trouv bann prediksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer konsernan Kiyamat, zour di zizman dernie. Ena kiksoz ki li dir ki'nn ariv avan so lepok, avan mem ki li ne. Ena kiksoz ki li dir inn ariv dan so lepok mem, dan so vivan. E ena kiksoz ki li'nn dir ki pou ariv apre so lamor e ki dousman, dousman nou pe trouve kouma Allah Taala deside. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice. Li egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Leson 12. Parmi bann kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir pou arive, pou ena bann dirizan ki pou oprim, fer domine ar bann dimoun. Pou ena bann dimoun ki pou krwar dan lastrolozi, dan zetwal, dan siperstision, dan oroskop, sa pou gagn popilarite. E pou ena dimoun ki, kan inn fer zot konfians, inn donn zot enn propriete pou zot garde, zot pa retourn li. Zot konport zot kouma dir sa pou zot, e zot pran li pou zot. Savedir bann bon moralite pou perdi. Mem zakat, bann ki pou bizin tir zakat, zot pou konsider li kouma enn tax, kouma enn fardo. E ena ki pou refiz pey li, e ena ki pou donn mwins ki zot bizin done. E move aksion pou ogmante. Sa ki nou'nn dir la, li enn rezime ki trouv dan plizier hadith otantik. Pou ena egalman ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kominote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou fer dwa ki nou ladan, ki sa bann la pou bann premie ki rant dan paradi. Ena hadis Bukhari, Muslim, An-Nasai, lor sa size la. Ena ankor parmi bann kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, e li dir vre, ki bann pov pou rant dan paradi avan bann ris. Ena kiksoz ki pli direk ki sa osi. Tan ki enn dimoun pov, li ena tigit kont pou rande. Me tan ki enn dimoun ris, mem si li ena lafwa, li ena pli boukou kont pou li rande. Andeor nou text, enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn bann dibien, bann kiksoz ki li bizin partaz ar so bann konpagnon. Li'nn partaze, E dan so partaz, li'nn donn so zann e so kouzin, Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, lepou de Fatima, li'nn donn li mwins. Ali inn rant lakaz, li'nn dir so madam Fatima, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konn nou sitiasion e pourtan li'nn donn nou mwins. Par ki mwayin Allah Taala inn fer sa ariv o zorey de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li'nn kone ki Ali inn dir sa. Kelke tan apre, zot pe asize dan lazourne, kouma li abitie asize ar so bann konpagnon, fer bien so, soley Larabi, nou kone, bien, bien so, parfwa 55 degre dan lonbraz. Li dir, tel zour mo ti partaz bann dibien, e sakenn parmi zot ti gagn so par. Me mo pe apel zot mintnan enn par enn, pou zot dir mwa ki zot inn fer avek sa ki mo'nn donn zot. Enn inn vini, li'nn dibout, selman li dir dibout lor disab, pie ni. Li'nn dibout lor disab, pie ni, li'nn koumans dir, me so lipie pe brile, li pa resi terminn so kontrandi. Kantite ki li'nn gagne, li pa'nn resi dir ki li'nn fer ar sa. Enn, de, trwa, kat, tou sa ki li'nn gagne, pa'nn kapav donn kontrandi konple. Ariv tour Ali bin Abi Talib radiallahu anhu. Mohammad sallam dir, Ali, twa, to osi to'nn gagne, be diboute dir nou ki to'nn fer ar sa ki'nn donn twa. Li diboute, li dir, mo'nn gagn sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. Fini. Li ankor pe diboute, li ankor pe dibout lor disab so, li fini donn so kont. Lerla, inn donn li lord asize. Lerla Nabi Karim sallam inn fer zot konpran ki kan pou rann kont kot Allah Taala pou pli difisil ki sa. Akoz samem ki deza andeor nou tex, e ena bann dimoun ki viv, ena bann serviter Allah Taala ki viv avek lide ki mo ena pou rann kont, donk les mo get enn kou ki mo fer. Les mo get enn kou ki mo fer, e mo pa met enn sou dan haram. Ena bann serviter Allah Taala osi ki par expre, li met lamone sanze dan so pos, li mars avek, kouma li trouv enn dimoun ki pe dimande, li donn li. E kan ou pou done, ou pena pou al fer gran, gran lanket, sipa sannla la, li bwar, sannla la, sipa li droge, sipa ki zafer. Li'nn prezant divan ou, li dimande, ou ena pou donn li, ou donn li. Nou bizin rapel bien, dan done pena erer. An gro, dan done pena erer, se dan pran ki kapav ena erer. E de serviter Allah kan li done, so lame drwat done, so lame gos pa kone, de se fet, li vinn pli for ki labriz, ki pli for ki dilo, ki pli for ki dife, ki pli for ki feray, ki pli for ki montagn, e montagn pourtan stabiliz later. Enn kikenn ki fer lasarite ar so lame drwat, san ki so lame gos kone. Ot ke sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann mihrab, savedir bann masjid, mihrab dan masjid, e bann dimoun pou anbeli sa. Me selman lespri ibadat pou feb. Sa mihrab la, isi nou ouver enn parantez, sa osi pou nou dir, mihrab, mim, ha, ra, alif, ba, mihrab. Bann let prinsipal dan sa mo la, se ha, ra, ba, harb, lager. Me ki lager ki ena dan masjid? Ki lager ki ena dan plas kot ou fer namaz dan ou lakaz? Se ki sa plas la, ou servi li fondamantalman pou amenn lager kont ou lennmi, kont Shaitan. Akoz sa apel li mihrab. Selman, nou bizin fer tre atansion. Mo bizin fer tre atansion. Mo koz pou mo tousel. Mo bizin fer tre, tre atansion. Mo pa interese ar mont bann masjid avek enn lespri vantardiz. ki sa masjid la, mo apel li pou mwa, li bizin pli ris, li bizin pli sa, li bizin pli sa. Atansion ki pou ariv enn lepok kot pa pou res nanye dan Islam, exsepte so nom. Daoud, Qasim, Ishaq. Laform, me lefon pena nanye. Atansion, ariv enn lepok ki dan Koran pa res nanye exsepte kaligrafi. Zoli lekritir. Sa osi kaligrafi la, bizin get bien, hein. Enn pake pretann fer kaligrafi, me ofet zot pa pe respekte norm kaligrafi. Nou bizin fer tre atansion. Atansion nou bann masjid. Mo bizin fer atansion, atansion mo bann masjid vinn bann andrwa de vantardiz. لا يبقى من الإسلام إلا اسمه، ولا من القرآن إلا رسمه، ومساجدكم فخور. E tousala, explikasion bann hadith otantik kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer mansion parmi bann kiksoz ki pou arive avan lafin dimond. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.